kera omonto nabwate omogano oye korwa iboretwe goika bono korende nkero egentekemo kegwatanana omogano oyo omo gochia ase omogano onde negentekio nomokia bwogwetoma kegima ekerenge ekenene ase omoroberi oyo nokorwa ogosigita gochia ase omonto onde erio nere amanye gwetoma goika ebirengo bia igoro. Brian Sagini Isena nigairire ribagirio na gwisaransa n'abantu ao irio gukorentera emigano yabo kira rituko ria juma chinsa ibere chia butuko na boigo mwiroro rituko ria jumapili chinsa isano na isato goika chinsa kianda imeya Ndizi TV. Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurubiri okubwatya nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi. Mbia mono nainde abarigereri bane ba Ndizi TV asenge nju yokonyora chinga kiechi egere nainde tuchikorisanga ringana rio monene nainde gatukwebeka ange tuchikoyunga ninkio monene arigetigo kwana gocha samage maito aseritu keriga tiga tosabe asenge nchu okuyarigania omochenu tata aserieta ria Yesu Kristo na kobakire na koiro bonene bia mona asenge nchu kwanyoreire ribageri ria bene egere nainde nyare gochicha asenge nchu yabanto bane egere nchikori sangaringana riao na asabire nga tigaringa neriga kero yomo anyore egetarikiaye limo sesenie nainde bogo nyare komo amaya yeritukeri aserieta ria Yesu tuasabire na kwegena amina ringana yerituko ria rero korwa ase gitabu gia Isaya eyemo tosome 15 goika 12 Isaya eyemo 15 goika 12 nige gokwana iga ekero murarambure amaboka ino asogosaba nche nigo ndatuba maisane timbarora na ekero murabe mogo saba mono tinko baigwa ekiagera amaboka ino nigaichire amanyinga esibie na mwechene Rusia ogokora kwaino okobe korwase amaisane tiga gokora ayare amabe mwe orokererie gokora amaya ligia ayoboronge bakonya abo bagokorerwa bobe rwanerera chintakana na monyorere ababoraka oboronge bwabo nainde tiga nyare komwirarira Nyasaye ito ngere n'umuya oyo nyoreire chinga kiechi nainde nchikori sangaringaneri tum egere tuchikogunga ogosabaki kero kene Nyasaye kogokiwa mona barabu na korokwo ekiagera nigagokwa na seringaneri nga iganga ekero murarambure amaboka ino asogo ogosaba inche nintube amaisane timbarora Nyasaye igagokwana nga ogosaba nkore koroko gechia gochia somonene gosogo sabankore Nyasaye atari gotaka koigwa na igekogera gokwana nga ekero muranyare gochicha sende asogo saba na boigo munyare korambura amaboka ino gocha sende Biblia gokwana nga Nyasaye gagokwana nga ta konyara koigwo gosaba gwaito ekiagera ogosaba gwaito nigo korabe buna kero kende ogotioko kobe gochia sare niga gokwana nga kero murarambura amaboka ino asogosaba inche nintube amaisane timbarora mbara byaba kero kene Nyasaye gokwanira na inde na aseki omonene atubo bosyo bwaye egera tabaisa koigwo gosaba gwaito ekiagera marange kero yomoito nkoga niarenga ogosaba kwaye konyoro gwancheru gochia somonene Nyasaye nyare goitabero gosaba kwaye na inde boiga nyare komo amaya korengana buna aberega komusaba lakini Nyasaye ito gagotokwanira na inde aseri tukeringa ogosaba nkore tata atari koigwa kero kende igagokwana nga kero turarambura amaboka ito gochia sare tokomusaba takunyara koigwa asenge njo amaboka ito nigachira mona manyinga igonga Nyasaye igakurigererie bintu togokora nyuma utaragenda subosibwa Nyasaye ochikomusaba
Digere limbinto kyogokora ituko chia serinde. Ekiagera goitira sa yorogokora na bakogera anyare gukorina ogoseni kurwa somonene. Na bakogera tobaisa kumirana amono goseni kwa Nyasaye. Amarika machenu gagukwananga ekero murarambore amabokaino asogosaba inche nintube amaisane timbarora. Ekiagera ogosaba gwaitu kwabeiro kogechigo chia sari. Nyasaye gakwamba twaka tusaria turusio asingincho yari togo korata gwenereti kwanyoro muntu no arase nyumba ya Nyasaye gakogende engo chiarase nyumba yo monene komotere raro monene buya gokorari no ni mirimo yoborai ase nyumba yo monene nkorandi yari ngari Nyasaye buna nkorandi gasiri tukeriga hose kero kende komotere ryaro monene lakini ebintago kora timiri komo Nyasaye monene kero kende gaburukaine tari gokora yarara arboronge gocha somonene aya naro Nyasaye gukwananga ogosaba kw'omonto ongenge ncheye Nyasaye takoigo gosaba kwaye igonga nere buya kotaragenda asubosi bwo monene onyare kwerigereria onyare kero kende kwerigarigia asubosi bwo monene tigeri erigariki isemo kyuroche otari boronge mbinto kyogokora bitari ko Nyasaye bonene ekiagera Nyasaye natagete koigwa ngankitoko motebe lakini ekempinto mbire togokora birare tokogechia gochia subosi bwa Nyasaye gatukumurangeri ekiagera marika Nyasaye gukwananga ngagoetera ngagoete Nyasaye ta koigwa gosaba waitu nonyene kero tukurambura amaboka itugochia sari asingi nchugo saba mabera Biblia gukwananga kero tukurambura amaboko gochia somo nene igemine tinga tuetiganire pigo chia somo nene lakini nainda maboka ya tukurambura gochia somo nene nitakira nyare koba maboka chenegete amaboko kero kende agokora ibintu byaboronge amaboko kero kende atabwati amanyinga amaboko atabwati oboibi amaboko atabwati kero kende obokurumi otari gokora ibintu kero kende otari gokora ibintu umuntu gokora ibintu bita ogokora ibintu bitari byaboronge Nyasaye nigakogokiwa amuno umuntu chenegete umuntu okogenda subosi wa Nyasaye oromoronge kakumusaba Nyasaye nigakoigwa gusaba kwaye na indo nyara komuirane nigagukwananga na ekero murabe mogosaba mono tinko baigwa ekiawara magokaino nigaicire na manyinga Biblia gukwananga nonyene kero turagenda subosi wa monene onye amene ntura yechinga kichingi ya chokwangama tomotebyo monene ayare tu abiri togokora tagwenereti Biblia gukwana ngekero tokogenda subosi bwaye naboigo nonye tokogenda subosi bwaye nonase kero kende ase chinchera chitagwenereti ekiagere nchira nere kero kendo okogenda subosi bwa Nyasaye nitakeire nagekora marika machino gukwananga nigere okogechia gochia subosi bwa Nyasaye Nyasaye gakwamba naroka igakugaragarirwa amasabo naro montago saba akore tukugaragaria subosi bwa Nyasaye bwatigara Nyasaye kero kindu koroka ikiare bintu mbire togo saba nenchira togo saba terikobengia ikiagera marahange nigo togo saba tuburukaine enko mokorera tole Nyasaye lakini ngakia makora itari ikiagera okomokorera Nyasaye na makora nabura abenko mokorera uri Nyasaye lakini ya makorao akorusie korwase Nyasaye igonga onya gokora kwa wa kurusi korwase Nyasaye kintu nkeyora asabe Nyasaye nyare koigwa mangana tayora kwane Nyasaye nyare koyategerera Nyasaye nigagotegerera abantu bari kero kende bagucha sare asingincho yo kwangama bamotebya ngomonene aya nabeire ngokora mamincha yawe aya naro nabeire kero kende ngokora atagwenere tigo cha sobosi bwawe abantu bagucha somonene asokwangama na weitia abana bunyasaye agotegerera ogosaba kwabo Biblia gukwana Nyasaye nigakogokigwa amono gosaba kwomonye no boronge tata tari kogokigwa amono gosaba kwa abantu baburukaine abantu batari gokora yarara maronge me atikisanga kote neina sobosi bwa Nyasaye ayarogokora na gwenerete gochia sobosi bwa monene ekiagera Nyasaye yo togokorera tari mu muromino tari iso tari mo iyo yaya
nyasaye togokorera inyasaye oromo chenu inyasaye oromo ikiranu inyasaye oichiramo no bonene igonga kogotenena asobosibwa monene tagotenena ng'okoborocha abantu bande bagotenena tagokwana ng'okoba abantu bande kero kinene barabu bagokwana yaya atikisa ng'a kotenena asobosibwa nyasaye kende gyonsi byogokwana nkonyora kiri ogwancherwa korwa somonene ekiagere bintu mbira abantu bagokwana ebintu mbira abantu bagosaba bitari konyora ogwancherwa korwa somonene ekiera marika ya twasomira igagokwana nga esibye na mwechene rusyo gokora kwaino kobe korwa sa maiso ane nyasaye igagokwana nga esibye mwechene morusye ogokora kwaino kobe korwa sa maiso ane igonga nyasaye nigatageta abantu bechenete abantu bagwechena abantu bagwetia nege kogera gukwana nga esibye tari ogo chiwesibya road goseroje yaya igo gwesibya aso gwechena origereje amakorao ebintu ogokora mbigweneretaye gotena sobosibwa nyasaye omanyeta abantu banarire nyasaye mpaka koranga gatenine na atenena kaburu kaine nchirene yonse nyasaye takomokorera kende nege kogera abantu abangi bakomokorera nyasaye na indi nyasaye tari kororekana anyare kubasisenia ekiagera bakomokorera baburukaine takunya kwiburukania kabo muntu ikiranete kuchia somonene onye gotageta maine nyasaye nyare kugusenya onye gotageta nyasaye nyare gusenya kanisa asenye ubugima bwawe akikisanga nyumotara tenena sobosibwa monene mbwesi betie na makorao na maronge ekiara nyasaye gukwananga ogosaba gwaito onye nto wechena ligokoro kogechia nyasaye gakugaragarirwa asumonto konya gosaba okonya korambara maboko gochia sare otenena nyasaye achenu kaburu kaine nyasaye nigaganitia abantu paticha sare abechenire ndagete kogotebya nga tubaisa gukagera nga nyasaye naburira abantu baranyare bakore emirimo emironge ngabono akoboro tinga nyasaye gaburira abantu aranyare gutumiha kwachaka komokorera nchirende yonsi bunoroche ngokoboro cy'abantu nyasaye aburira abantu nyasaye taburira abantu agutumia igontagete kogotebya gende itie genda bwankame ibe byaho umanye gocha komokorera nyasaye taraborwa abasomba nyasaye taraborira bantu bakomoterera nyasaye taboriri bantu bagotenena ngo nemeremo yaye ngogotenga nyasaye naremeire nyasaye bw'ibintu byonse ntutwesira abantu baye nyasaye nabagutumia no ina magena nabagutumia no mwana moke gecho mwana yarorekane ko murongi gocha somonene nege kogera asama tukabono ebikone mbikororekana none ase nyumba ya nyasaye bantu mbari gotoriwa bantu mbari kogweniwa ekiagera abantu abakomokorera nyasaye aiga ase nyumba yo monene tibeta kaseti tibecheneti tibesibeti bamanye gocha gotena asachano omanye teri tangani korengana ni mumenkoro ige gokwenenga omuntu ore kogenda asachenu alitari ya nyasaye ligarenge gwechena na indi nonye tari golyoka nigo barenge komosibwe engori enyororo okogoro enyororo eri yasoka gochisiko ngamini singa ese gotokango osoira asa chenu na indi onyo korete bibe nyasaye gakomwaka moite nekera moitira kure muntu tayogocha gosoa maria ase igonga nigo konyoranga omukuani kara asa chenu agosaba abantu bande mbalesiko bamusibete nyororo kugoro bakoigwanga muntu yo tari konyegera muntu yo kero kende yogiri yaye ndiwe kaneti bamanyango omukwani yo yegentonkera gakorete na nyasa ogetigwa monero mwakiro mwitire bamanye kubwata bamukurura nenyororo erigo kisiko bamukurura bakasiko bamusokisiko ekiagera muntu tayogwene tego so asa chenu onye tachenegeti tari rero tu akorire amatabagwa nyasaye asa chenu nyasaye buna chikoni yawo yani asogo kora ibintu bine byose bunotagete yaya
nyasaye no mochenu nyasaye itu no moronge na bakomokorera goikabaki kisenga na bachenu bare na indi na barongi bare agere nyasaye ari ko basenia tuagerire nyasaye akororekana ko bare ko rwasetore negento geko mubekare ko rwasetore na makora itu ebinto togokora bitari ebironge go cyase nyasaye na kiyarenge buya ayo munginoria omugakoria musauri origererie ogokora kwao irachinga kichiwenerete korigererie ogokora kwao rigererie ngakiri Anania na Safira Petri ko bakenda se nyumba yo monene na baru ko bari kira ngana intwento wenete ko muruero monene ko barora abandi bakorwa bagateba ngana intwe omugakara omungina Anania na Safira na intu tigatogende tokorega na intu tochiko muruero monene bakande bakauni omugondo lakini ko barete chibese chiria hacha ko muruero monene tibarete tichonse Petro ko bori omugaka ngaki na bamuaro chimo mokorenge nche momungaine nyasaye Petro ko motebi ngatari chimo angainire no moiko nyasaye mwangaina Biblia gukwananga omuntu Anania ka asenge ncho angaine to moiko nyasaye aga kansa ali agakwa abamuramba arenga ali kanisa ali ase kanisa bakamubwata bakagenda bakamutindeka Biblia gukwananga chitage kanke Safira nera gaje rero kuburi gunga nabo mwabwatanete no mugako mungaino moiko nyasaye momoretere ibire bitari bya burongo ngaye nabo twakorete go ataramanya guso mugako eta ya rutindeke ntagite ko gotebye enchira nyasaye go kore mirimo nenchira yo gukumya nabo igo nintutu agerie amuna makora ito nyasaye atari ko nyara gukora imirimo yaye kucha sama kimaitu bune gwenerete nere buya origererie ogokora kwao origererie bintu ogokora amarika macheno gukwananga mweorokererie gukora amaya mweorokererie gukora ayari amaya tiga rikia ayaboronge mweorokererie gukora ayara amaya na inde boigo munyare korigia ayaboronge ndagete ko gotebiga ayekero kende ondigerereti nonye kogendete gokora bintu byao marika machenu twasomire gokwananga eorokera rigokora ayaboronge tagwanja komokorera nyasaye koburukaine tagwanja konya kweburukania so gokora kwaho gotagwenereti na inde yamanya gotukanga nayora ase kanisa bwomete pa otalitageti gonchoka yaya tagwanja enda mwamu ya nyasaye obororo bwa nyasaye bombo kasore ekiagera nyasaye tariko gokigwa amonogo saba kwa banyene ebibe nyasaye nigako gokigwa amonogo saba kwa banyene oboronge ogo saba kwa banyene ebibe nigo koroko gechia gucha somonene na nyasaye nigakwamba naruka lakini asenge ntechira mono bwanchani amono bolemereria onyagotolemereria goseka antu inyore asetu akorira mamocho tumuiranire twangame ritukoria rero tiganya sago konye muiraniro monene ankama amamochao amone ibe byao ekiagara nyasaye tariko gokigwa amono muntu konya korambora amaboko abwata amaboko abwate bibe abogoretia manyinga gocha somonene tiganya saye anyare gotokonya tonyare kwerigere liboronge intwebu na mwanya bantu nyuma totarate nasa chenwa nyasaye asoko mokorera hinkane tinyare ko gusaba nyago saba monaye nyasaye nyare ko gokonya kirene yonsu pioro chengo kwa chile mamincha yo monene moiranero monene na nyasaye na nyare gokoiranira tiga tosabe tata oyoro muya biamona sengencho twanchete biamona sengencho bire bidande ebiyagwatonyoreire omochenu twasangire lingana lyao gugukwana sengana lyao nga ekero ora turanyare gokoiranira naye boigo no nyare gotoiranira na boige kero turarigia maya aye nyasaye no nyare gotosenia na sabire mugakoria omonginoria no musauri nyasaye na sabire ngatiga mayao anyare ko basebare yeri bari bonsi bangamire bari bakoiranire no nyaseri tukeri babere ibe byabo amanama mochabo tata babariro boronge iwogo sabagwe chinkoro cyabo na indebe go nyare ko bamaya aseri taria Yesu tuasabire na kwegena amina marietane Pastor Steven Mweresa inamba yane yesimi gere 07 29 69 66 75 07 29 69 66 75
gonkurandia ne kanisa ya Ambassadors for Christ Church aiga umuchie onyakoe gokogenda irande nyagitari chimita chioka 500 chioka kurwa se para yeram kurunyakoe tigo mona gusina ndanyare go kwamaya gokonyora chingaki nincho tonyare gusangamo naye no monene na gusini amina. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakunikira ndekerene nagokurengera chibicha chinkiya nabwo chinkino nukukigima nabwo tonyora asoro gonkor bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi.